Stanno a fare qualcosa di tutto questo uomo Però non so se che devo capire E devo finire Però stanno fatte Che io l'avevi detto Che non c'è via sale là sopra E non mi ha voluto stare a sentire Ha già stato un breve che la sopra Gli la vi ho detto a lei Però no Avete il cuci? Il maletto pure che Che non è passato su noi E io guardo qualcosa che non c'è questo sicuro Però non ci sono io È molto Molto pensiero L'ombrellaio Aggiustiamo gli ombrelli L'ombrellaio L'ombrellaio L'ombrellaio